Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check this truck to find the following mini cars. So now let's check and find a yellow racing car number 58. This one is also a sport car, a supercar. Now check the next one. Có hả lời dương thưa ca mơ làm tó. Bà dương shake it. Đừng liên với bà đại ca control tất. Bà này cứ Mobil Truk, bà Mobil Truk rồi có Truk bà làm đặt đấy đặt mò. Bà nàyទាំងអស់គ្នានេះគឺជា super motorbike បាទ super motorbike ប្រភេទម៉ូតូធំបាទ super motorbike ប្រភេទម៉ូតូធំបាទ this one is a cement mixer truck ប្រភេទឡានក្លុកស៊ីម៉ងឬក៏គេហៅថាប្រភេទឡានលេស៊ីម៉ងណាអ្នកទាំងអស់គ្នា Okay, now check the next one. Garbage truck. Garbage truck. ប្រភេទឡានប្រមូលសម្រាមអ្នកទាំងអស់គ្នានេះប្រភេទឡានប្រមូលសម្រាម This one can float on water. Super motorbike yellow motorbike អ្នកទាំងអស់គ្នាប្រភេទម៉ូតូធំពណ៌លឿង Now check the next one. A green racing car បាទអ្នកទាំងអស់គ្នា A green racing car. A monster truck បាទប្រភេទ monster truck បាទ monster truck នោះគឺជាប្រភេទគេហៅថាឡានចម្លែក monster truck បាទឡានចម្លែកឡានដែលមានរូបរាងប្លែកៗហើយជាប្រភេទឡាន off road បាទដោយអ្នកទាំងអស់គ្នាបានឃើញគឺកន្លាកង់របស់វាគឺធំអញ្ចឹងវីដេអូនេះខ្ញុំគួរតែបញ្ចប់ត្រឹមហ្នឹងហើយអរគុណសម្រាប់ការស្រឡាញ់ចូលចិត្តបើសិនជាបងប្អូនពេញចិត្តនៅវីដេអូនេះសូមជួយចុច like ជួយចុច comment ជាពិសេសបងប្អូនដែលមិនទាន់បានជួយចុច subscribe បាទសូមជួយចុច subscribe អ្នកមួយ Okay everybody I should finish my video right now. If you love this video please let me know by comment, like and especially subscribe to my channel. So now thank you for watching. See you next time. Goodbye. Good luck.